Shvngbe kaq svng pà mvrá deni tá lún shvlv́m shiqshv̀nlv́m dang taq ceng nø nong taq gv́ng nø za we dang svng tiqdongcè kèní tvlelv́m íe. Nong za we gale í nìnø nong gv́ng we yoga bø̀n we dang zø̀ng nø za we góng mvbyo we nong vgo taq gv́ng nø za we weshvnvng taq vkvtshì nø za we nong vgo chv̀ng nvng weshvnvng taq dvmá vl we nong tvrà shøkéò we werì bǿnsháshìe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq akvt dø shø̀nò we kà svng nøngmaq nvng mvceng wa nø shøt mvyǿ we nøtnò we vsvng rì gø vl má mvshá íe. Vsvng vrv̀m yv́ng bø̀n we mv-í té bø̀n we rì nø cv̀mré angmè maq yv́ng bø̀n we íe. Wervtnø vdè nvng mvceng wa shøn mvlúnshì wedø bø̀n we vsvng cv̀mré angmè rì kaq svng wedø bø̀n we cv̀mré angmè rì kaq svng dvtan lúnlv́m gvzà vjú vl nø vchvk we íe. Zìwalv́m dang badan cvp svng tì shu yv́ng zønò nø aq shvlae. We tì nvng nong dvmá rì svng záò ke shvlae. Ungdi angtìí záò nìgø shvla we íe. Yarì nø dvpǿ yòl we í rvt vchvk mvlv́nshì we ísháshìe. Gvrayí zi we gømpaq í rvt nøngmaqí vjú vl dø lv́nglv́m gvzà vchvk we íe wa nø a tiqdongcè taqkèní dvtøt tvle we íe. Shvngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.